สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ hpehꞈ law le. Ehˍ maˇ hpaw dawˇ leh maˇ hpehꞈ law haw jaˇ. Yaˇ paˍ Daˍviˆ awˬ taˇ la leh ehˍ hpaw la oˬ e k'oˆ. Yaˇ paˍ Daˍviˆ oˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ paˍ Daˍviˆ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Maˇ hpehꞈ law. Ehˍ maˇ hpaw dawˇ ve, aˬ miˍ peuˬ jaˇ dawˇ leh, shaˉ g'awˬ maˇ g'a la yoˬ. Hpehꞈ taˍ law le. Aˬ ma ha pa peuˬ laˇ k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ keu maˇ g'a dawˇ leh, maˇ hpehꞈ taˍ law mehˍ. Awˬ jaˇ leuˉ a law. Yaˇ paˍ Daˍviˆ oˬ, ehˍ hpaw la oˬ yaˇ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Cuˇ naˇ taˍ leh yiˬ miˉ ceh hoˆ. Naˇ taˍ kaꞈ hoˆ a. Maˇ hpehꞈ law ve k'o haw jaˇ law. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ. A lo haw jaˇ maˇ hpehꞈ law. Yiˬ miˉ hk'a dehꞈ hoˆ a laˇ ve. Baw baw kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Laˇ huˍ ma te a ve le, yaꞈ puiˉ haˉ chi le. 你好，你好。 Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ ma te a ve le, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Laˇ huˍ ma. Haw jaˇ law maˇ hpehꞈ law. Aˉ poꞈ zuhˬ ma leh le. Hpaˍ hawˆ hteˇ a laˇ hk'e le k'ai law mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ bon te leh le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ kaꞈ g'a ga chehˇ laˇ hpehꞈ awˬ naˉ, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. Haw jaˇ le. Oˇ, awˬ baˬ hpawˇ chehˇ tuˉ k'o maˇ haw mehˍ. Yehˬ hk'aw k'o bawehˇ hk'aw k'o yiˬ mehˉ cheˇ te k'o aˉ poꞈ chi hk'e k'awꞈ veuꞈ k'o haw jaˇ law. Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ chi haw ve k'oˆ le. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le, a lo laiˉ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la law mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ hk'a dehꞈ law mehˍ. Yaꞈ nyi leh sawˉ pawˍ ceˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ k'ai tuˬ ve yaꞈ nyi leh sawˉ pawˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. G'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ aˉ ce la leh nawˬ hui geh awˬ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, mvuhˇ haw ceh laˬ ve k'oˆ ma, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law. Mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ geh awˬ g'a ga ha lehˬ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ k'o kaꞈ nawˬ hui geh awˬ ha lehˬ ve yoˬ. Ngaˬ geh awˬ maˇ laˬ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ gawˬ mvuhˇ haw teˇ kaꞈ kaꞈ vaˇ suhˍ laˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ ve htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ lehˬ cawˬ mehˍ le. Yehˬ miˉ hk'a dehꞈ hpaw k'o naˉ, yehˬ miˉ ehˉ hk'a dehꞈ hpaw k'o, hpaˇ lo teˇ maˬ hpaw k'o chehˇ g'a-o le. Awˬ tehˬ tehˬ k'o yaꞈ puiˉ haˉ chaw ehˉ maˇ hpaw kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ aˉ poꞈ veuꞈ a ve chaw haw jaˇ ve aˬ ma te leh k'o, hehˉ paˍ oˇ miˬ awˬ ve Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ leh le ehˉ maˇ hpaw k'o, mui maˇ g'a law. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve law mehˍ. Vaˇ suhˍ kaꞈ ce la yehˬ kaꞈ paˆ e ceˇ a lo. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ ดอยสะเก็ด hpawˇ k'o mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ g'awˬ laˬ ve jaˇ. A hpu สันทราย k'o mvuhˇ yeˬ teˇ suhˍ kaꞈ maˇ laˬ. Teꞈ puiˉ jaˇ nyi suhˉ teˇ haˉ nawˬ hui geh maˇ laˬ ve yaꞈ puiˉ laˬ ve. Nyi ma taˇ luˬ k'oˆ ve nyi. Suhˉ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ cawˬ heꞈ ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ maˇ laˬ kaꞈ suhˉ awˬ laˬ hehˉ le nyi ma taˇ luˬ. Nyi ma taˇ luˬ mehˍ, nyi ma taˇ luˬ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ le naˍ hk'aˬ hk'e paˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, nyi ma kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, te a laˬ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ neˇ hui teˇ ceuˬ k'o a heˆ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ maˇ ceuˬ-o mehˍ le mawˇ la-oˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ tu la chehˇ ve. Yaˇ nehˬ aꞈ k'awꞈ kaˍ piˇ ve teˇ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ moˍ peuˬ aˉ k'o lehˬ, yaˇ nehˬ ngaˬ hui yaˇ teˇ co k'o Laˇ huˍ hkawˇ yaw laˇ paˍ cawˬ naˍ maˇ cawˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ-oˬ le. Dawˇ haˍ mehˍ chi beuꞈ yaˇ chi. A shu yawˇ Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ yaw gaˇ law, Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ kaꞈ maˇ veuꞈ gaˇ law mehˍ le chi beuꞈ yaˇ lehˬ. Ngaˬ hui teˇ co peuˬ aˉ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ yaw paˍ kaꞈ cawˬ la naˍ kaꞈ suhˍ dawˇ haˍ le. Uiˍ tu la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ teˇ mvuhˇ miˬ chehˇ k'o teˇ mvuhˇ miˬ chaw hpehꞈ k'ai peuˬ law. Te te k'o Laˇ huˍ hkawˇ kaꞈ maˇ yaw puiˉ-oˬ. Mehˍ taˇ nawˬ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ-e, awˬ meh tehˉ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ-e k'ai mehˍ yaꞈ puiˉ ceˇ. A lo daꞈ jaˇ neˬ, hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ k'o mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ mawˬ ceˇ yoˬ le. Hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ aˉ laˬ leh a, yaꞈ puiˉ haˉ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ awˬ ve Laˇ huˍ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ a ve yoˬ-e. Mvuhˇ yeˬ laˬ piˇ le, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ mehˍ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ ma maˍ htaˆ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ kehˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, na piˇ ve hk'a suhˍ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ chehˇ ve kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ le naˍ, teˇ tawꞈ paˇ awˬ ve hk'aˬ hk'e paˇ le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ kaꞈ hto laˇ mehˍ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ g'a k'o-e piˇ laˇ le, maˇ piˇ laˇ g'a k'o-e teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. เงินดิจิทัล meh hk'aˬ htaˇ g'a tuˬ le ceˇ-oˬ le. Hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ ceˇ, ha pa peuˬ maˇ heˆ, hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ ceˇ. Eˬ le, gaˬ la peuˬ k'o awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ a ciˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyi chehˇ naˉ, shehˆ chehˇ kaꞈ hpehꞈ-aw mehˍ le. A ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. ยังมีอยู่ไหมผู้ชายแบบนั้น Hk'aˬ hk'e ve le. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ paˍ le. Eˬ, liꞈ bvuhꞈ taˇ laˇ ve teˇ pawˆ pawˆ k'o g'a hk'aˇ ngaˬ kaꞈ cheˇ k'ai mehˍ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ paˍ le. Awˬ hk'aˇ paˍ kaꞈ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ nyi caˇ le. Yehˬ k'a ca k'o hk'a dehꞈ nyi caˇ. Awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve naˍ baꞈ teˇ taˇ teh le. Nyi ma daꞈ ve naˍ baꞈ teˇ teh. Wow, po htoˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve a k'oˆ a leh, โทรศัพท์ kaꞈ paˍ g'a laˇ law. Maˇ cawˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve a k'oˆ a leh le. Nyi ma daꞈ ve a caˆ mehˍ le. Nyi ma daꞈ ve a, awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve a kehˉ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˍ. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le, Lahu Voice Thailand hpawˇ. 266 g'aˇ gaˬ la-oˬ law vaˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le laꞈ naw peuˬ g'a ga nyiˉ taˆ laˇ chehˇ ve กดไลค์ le กด chi hk'e te laˇ ve, laꞈ naw peuˬ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ kaꞈ le, ลูกโป่ง piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ-oˬ ceˇ, nawˉ hpa do k'oˆ leh awˬ, kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ jaˇ ceˇ, g'a ga chehˇ laˇ shaˍ mehˍ. Neˇ e-oˬ ceˇ a loˬ, ngaˬ kaꞈ awˬ e kuˬ laˇ ve le. Eˬ le, hoꞈ e hki le maˇ e hpawˇ maˇ haw mehˍ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ yaꞈ hk'aˇ maˇ hehnˇ jaˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, sa taˇ feu laˇ ve. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ 754 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn awˬ bon uiˍ jaˇ. Suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ, hpaˍ daiˇ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ, yaꞈ puiˉ gawˬ daꞈ jaˇ. Hpaˍ taiˇ, mehˆ suhˍ kaꞈ maˇ daꞈ law, hpaˍ daiˇ k'awꞈ k'oˆ, hpaˍ taiˇ le, saˍ laꞈ lonˉ sawˉ laꞈ moˍ le, yawˇ k'oˆ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ e, yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ e chehˇ sha jaˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ gawˬ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ leh le hpaˍ taiˇ hpawˇ nawˉ mehˍ aiˉ hpawˇ le naˍ kuˇ g'uiˬ pfuhˍ hpawˇ naˉ, nawˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ le, daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ ha hk'aw ceh mawˬ ve nyi hk'aˇ taˇ suh mehˍ, awˬ shehˍ ma tehꞈ tehꞈ k'o, chu piˍ chu taˆ e ve mehˍ. Chu piˍ chu taˆ e mawˇ kaꞈ mawˇ la oˬ le. Teˇ hk'awꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ mawˇ la awˬ lawn mehˍ. Maˇ kaꞈ maˇ yonˍ gaˇ le. A shaꞈ ka naˉ mehˆ nyi nyi k'o naˍ baꞈ awˇ a loꞈ e la yuˬ law mehˍ. สวัสดีครับอาจารย์ ceˇ, สวัสดีค่ะ. Dawˇ e saˍ kehˍ hpawˇ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ e yoˬ ceˇ. Yoˬ, dawˇ e saˍ kehˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ, shaˍ saiˍ awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Teˇ dawˇ e saˍ kehˍ hpawˇ ceh k'ai law mehˍ, mvuhˇ yeˬ chi mvuhˇ haw kaꞈ jaˇ law, dawˇ e saˍ kehˍ hpawˇ mvuhˇ awˬ saˍ kaˇ hpehˇ hpawˇ law k'o kaꞈ vaˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ ce la ve ceˇ. Nyi nyi sheˍ, chaw shaˍ saiˍ maˇ laˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˆ naˍ hkuꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ mehˍ le. Mehˆ naˍ hkuꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ vuiˇ jaˇ, vuiˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ve kaꞈ sa taˇ g'a kaˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ le sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw gaˬ ve hk'e yoˬ le, maˇ gaˬ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, chiˇ mvuh laˇ puiˉ jaˇ. Chiˇ mvuh laˇ puiˉ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ paˍ Yawˇnaˆ Pawˇluꞈ chi FC awˬ tehˬ awˬ na teˇ ha peu se mehˍ. Aˉ poꞈ hk'aˬ teˇ yanˇ te tawˆ piˇ kaꞈ yawˇ teˇ hk'awˆ le le, le g'a ga vuiˬ laˇ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ maˇ k'oˆ le, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hu yaˇ pawˇ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve awˬ dawˇ nawˇ tuˬ aˉ poꞈ te tawˆ piˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a ga vuiˬ laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Le laiˉ g'aˇ g'a ga vuiˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Mehˆ naˍ hkuꞈ hpawˇ kaˆ kaꞈ kaˆ la oˬ ceˇ nyi nyi sheˍ le, mehˆ naˍ hkuꞈ hpawˇ. Liꞈ shawˉ paˍ kaꞈ teˇ nyi le le na chehˇ ve yoˬ ceˇ. Oˇ, liꞈ shawˉ paˍ hkuˇ hkaˇ hkuˇ hkaˇ hkuˇ hkaˇ le, teˇ hkawehˇ suhˍ kaꞈ teˇ hkawehˇ yaw laˇ ve naˉ, liꞈ shawˉ paˍ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, TikTok paˇ awˬ kaꞈ teˇ hkui hiˉ chi shehˆ g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ, TikTok paˇ awˬ kaꞈ. Laiˉ g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ lehˬ chehˇ sha jaˇ k'oˆ yoˬ ceˇ, yoˬ leh daꞈ jaˇ mehˍ. Huiˉ uiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ mehˍ le, oˬ, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ awˬ lawn mehˍ le. Kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ ve, Huiˉ uiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ oˬ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ hto laˇ ve, hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Le, OK, taˍ k'ai yoˬ ceˇ, haˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a cehˇ laˬ ve ceˇ, mvuhˇ haw kaꞈ laˬ leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ a cehˇ laˬ ve ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, chaw paˇ paˇ ve sa taˇ awˬ tcuhˉ cehˇ ve feu laˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ gaˬ ve hk'e le yoˬ le. OK, taˍ yoˬ le, teˇ pawˆ lehˬ naˍ riˍ awˬ yanˇ gaˬ la oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhˆ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw laˇ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a cawˬ ve mehˍ le. Caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhˆ mehˍ, k'a mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ biˇ lawꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhˆ mehˍ, k'a mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi law mehˍ le, ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ law hk'awꞈ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ paˇ awˬ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui choˬ paˉ oˇ paˉ lo ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ teˇ law teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 15 nyi hk'a gaˬ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Cawˬ maˇ law le, 100 ve 40% taˍ leh 60% ceˇ. Hk'e k'o, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ gu heh leh faꞈ k'oˆ ve law mehˍ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ Aˍdanˍ ma leh Aoˬ Htaiˇ hpawˇ ha pa suhˉ k'awˇ nyi taˍ leh 11 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ laˇ tsuhˇ g'uiˬ g'uiˬ baˇ teˇ hpaˍ uiˍ taˆ la tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ chehˇ taˍ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ leh faꞈ taˍ mehˍ. Te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le yaꞈ nyi suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ 100 ve 40% taˍ leh 60% ceˇ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw le hiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. 100 ve 60% hk'e behˬ hoˆ a law le yaꞈ nyi. Hk'e te leh suhˉ pawˍ kaꞈ teˇ nyi sheˍ mehˍ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ heˆ ve. Peuˬ aˉ leh 11 nyi taˍ leh 15 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ cawˬ heˆ mehˍ. 30% taˍ leh 40% ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ k'o le haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a ciˉ hkeh la ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ naˉ, hk'e k'o ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ law 40% taˍ leh 60% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 40% taˍ leh 60%. Htaiˇ miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 40% taˍ leh 60% leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ 60% taˍ leh 70% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. Leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le 40% taˍ leh 60% ceˇ. Maˇ oˬ ve mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ laˬ ve law le teˇ kaꞈ teˇ te leh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la ve law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ 4 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ a loˉ mvuhˇ haw laˬ ve hehˉ a mehˍ. Le อำเภอเมือง teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ haw uiˍ jaˇ, mvuhˇ haw lonˉ faˍ faˍ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'oˆ ma le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ อำเภอสันกำแพง hpawˇ ceˇ, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve ceˇ. สันกำแพง teˇ taw hpawˇ k'awꞈ te aˉ leh ดอยสะเก็ด teˇ taw hpawˇ vaˇ suhˍ maˇ ce la le 5 naˍ riˍ 10 naˍ htiˇ htaˇ le อำเภอดอยสะเก็ด naˉ จังหวัดเชียงใหม่ naˉ nawˬ teˇ taw hpawˇ law k'o mvuhˇ haw k'awꞈ uiˍ leh suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le kaˇ yaꞈ k'aw เชียงใหม่ เชียงใหม่ te leh เชียงราย taˆ e ve naˉ le nawˬ hkui mehˆ k'o loꞈ e kuiˬ yaꞈ k'aw ce awˬ nuˉ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo kaꞈ suhˆ cehˬ paˍ keu a ve ceˇ. Le mvuhˇ haw uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le suhˆ cehˬ paˍ keu a ve ceˇ mehˍ. Yaꞈ k'aw hk'oˆ hk'e k'o เชียงราย เชียงใหม่ yaꞈ k'aw te toˇ ve law k'o kaꞈ le shaˍ leuˉ leh kaꞈ nawˉ ดอยนางแก้ว teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o kaˇ hpfuhˆ bai hk'e jaˇ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ htawꞈ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ a yehˇ yehˇ g'aꞈ leh shaˍ tiꞈ te mehˍ. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo naˉ le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ a loˉ nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve sa taˇ tawˆ la ve law mehˍ. Le 5 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ ceˇ, naˆ tsuhˇ yawˬ ve kaˇ ceˇ k'oˆ ma le โรงพยาบาลพร้าว ve kaˇ รถกระบะ htiꞈ daꞈ ve ceˇ. Le รถกระบะ htiꞈ daꞈ ve le hk'e k'o htiꞈ daꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ nawˉ le nawˉ เขตบ้านหลวง k'oˆ ve teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le, โล่งเขาะ teˇ taw hpawˇ ceˇ hk'e k'o, kaˇ chi awˬ hk'aw lo naˉ le, รถโรงพยาบาล ve kaˇ awˬ hk'aw lo chaw naˬ yaˇ miˇ ma yaˇ paw la ve ceˇ le, g'uˇ piˍ hk'aw yaˇ chehˇ a naˉ yaˇ ca paw la te ve, awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ suhˍ lo naˉ hk'e te leh, kaˇ hk'aw lo le ซึ่งอยู่โรงพยาบาลพร้าว awˬ hk'aw lo ซึ่งอยู่ ma kaꞈ nyiˇ g'aˇ leh kaˇ g'aꞈ paˍ kaꞈ teˇ g'aˇ naˉ le, ngaˇ g'aˇ ceˇ kaˇ chi awˬ hk'aw lo tcuh a ve, hk'e te leh รถกระบะ awˬ hk'aw lo tcuh a ve kaꞈ shehˆ g'aˇ ceˇ le, hk'e te leh htiꞈ daꞈ ve ceˇ le, htiꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, kaˇ laiˉ hkeh naˉ le, g'aꞈ taˆ veu laˇ leh le, naˆ tsuhˇ yawˬ g'awˬ loꞈ e ve yoˬ. Hk'e k'o le, laiˉ kaꞈ g'awˬ loꞈ e a ve law le, โรงพยาบาลแม่แตง hpawˇ le, te leh โรงพยาบาลนครพิงค์ hpawˇ kaꞈ g'awˬ loꞈ e a ve law. Hk'e te leh naˬ jaˇ ve awˬ ngaˇ g'aˇ ceˇ le, a ciˉ naˬ ve awˬ, naˬ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ maˇ jaˇ jaˇ ve awˬ shehˆ g'aˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le yaꞈ sheh htaˇ leh awˬ tcuhˇ tcuhˇ sa taˇ k'awꞈ tawˆ la ve nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ lawn yoˬ le. Chi ve kaꞈ hteꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, kaˇ hk'aw lo tcuh ve yaˇ miˇ ma yaˇ ca paw la ve hehˉ le, yaˇ ca paw la ve โรงพยาบาลสันทราย awˬ gaˬ leh naˉ le, awˬ e kaꞈ suh leh awˬ yaˇ g'uˇ piˍ hk'aw kaꞈ suh ve ceˇ. Hk'e k'o nyiˇ g'aˇ suh ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chaw hk'a peu-eˬ shehˆ g'aˇ suh ceˇ. Hk'e te leh yaˇ miˇ ma le oˇ awˬ kaˇ hk'aw รถกระบะ awˬ hk'aw lo tcuh ve kaꞈ suh ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ miˇ ma kaˇ รถกระบะ awˬ hk'aw lo tcuh ve kaꞈ suh ve ceˇ. Le nyiˇ g'aˇ ceˇ, yaˇ miˇ ma nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ le shehˆ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. A loˬ, อุบัติเหตุ k'oˆ ve chi kaꞈ le maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve hk'e te leh g'uˇ piˍ hk'aw yaˇ ehˉ chaw yaˇ paˍ ehˉ law ceˇ k'oˆ ma, ซึ่งอยู่โรงพยาบาลสันทราย awˬ hk'aw lo shaˉ leh k'ai suh ve ceˇ le. Awˬ e kaꞈ awˬ yaˇ kaꞈ le โรงพยาบาลพร้าว le มือเปล่า ve ซึ่งอยู่ ve kaˇ ceˇ k'oˆ ma le รถกระบะ hteꞈ daꞈ ve naˉ le รถกระบะ awˬ hk'aw kaꞈ chaw tcuh ve law le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ chaw shehˆ g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ a loˬ, sa taˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ g'aꞈ toˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi mehˍ le. Taˇ kiˬ le a yiˉ yehˇ hk'a dehꞈ nyi le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yawˬ ve kaˇ tuˉ k'o, yawˇ hui hk'a caweh g'aꞈ gehˬ tuˬ yoˬ. A ma te le k'o chaw naˬ g'awˬ ve kaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o g'aꞈ yaꞈ la chehˇ ve รถกระบะ hk'a caweh hteꞈ daꞈ hehˇ ve law k'oˆ ma geh kaꞈ geh ve leh le. Hk'e k'o chaw hk'a peu-eˬ shehˆ g'aˇ suh ve ceˇ le. Chi kaꞈ nuˇ awˬ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve nuˇ awˬ le ceˇ daˇ hpawˇ yaꞈ la ve yaꞈ k'aw le nuˇ hpawˇ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le nuˇ awˬ mvuhˇ faˉ awˬ te leh ชัยปราการ te leh awˬ ceˇ daˇ awˬ loꞈ la ve chaw yaꞈ k'aw maˇ k'ehˬ k'oˆ ma geh taˇ geh yaꞈ kaꞈ naˉ jaˇ yaꞈ k'aw k'awꞈ k'awꞈ k'ai k'ai ve mehˍ le nuˇ teˇ taw chaw. Hk'e k'o teˇ hkeh leh teˇ hkeh g'aꞈ leh sheh daꞈ te kaꞈ hk'a dehꞈ g'a nyi ve le yaꞈ k'aw k'awꞈ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ yaꞈ k'aw nuˇ teˇ caˆ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ a yehˇ yehˇ g'aꞈ toˉ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le a loˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ hpehꞈ ve law mehˍ le moˬ. จังหวัดระยอง hpawˇ ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, สารเคมี g'awˆ teh kuiˬ le นิคมอุตสาหกรรม teˇ kaˬ ceˇ le moˬ จังหวัดระยอง hpawˇ naˉ le aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ ve ceˇ dawˆ pehˍ kaꞈ maˇ g'aˇ ve ceˇ awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ สารเคมี hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Yaꞈ nyi 3 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ ve ceˇ jehˇ maˇ g'a-oˬ le awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ สารเคมี hpehꞈ ve htaꞈ pa taw poˆ toꞈ ve heh jaˇ naˉ teˇ kaˬ peuˬ teˇ kaˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ piˍ awˬ shaˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la leh awˬ paˇ awˬ kui lo chehˇ a ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a tzuhˆ hpaw ve ceˇ awˬ lawn k'o, gasoline k'oˆ ve le naˆ tsuhˇ สารเคมี hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ chaw yaˇ htaꞈ heuˆ la ve naˉ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ teˇ taw hpawˇ chehˇ a ve chaw law k'o haˆ g'a hpaw ve ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui aˬ miˍ dawˆ pehˍ maˇ g'a ceˇ le aˬ ma te le k'oˆ k'o สารเคมี hpehꞈ ve htaꞈ pa taw aˬ miˍ poˆ toꞈ ve naˉ le teˇ pfuhˇ peuˬ teˇ pfuhˇ k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leh le aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve law k'o kaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ te mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ awˬ จังหวัดระยอง hpawˇ ceˇ le naˆ tsuhˇ สารเคมี g'awˆ teh kuiˬ โรงงานอุตสาหกรรม teˇ kaˬ lo ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e k'o aˬ miˍ poˆ toꞈ leh dawˆ pehˍ maˇ g'a ceˇ chaw awˇ g'aˇ naˬ ve ceˇ chaw suh ve tuˉ k'o caˇ laˇ awˬ hk'aw lo maˇ keu a mawˬ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ le เจ้าหน้าที่บริษัท awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve chaw awˇ g'aˇ naˬ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ tawˆ la taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˉ cehˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ la ve yoˬ mehˍ. Leh le k'awꞈ na k'ai shaˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ mehˍ shawˉ pawˍ. Naˍ manˇ diesel teˇ moˍ le teˇ liˇ ve 50 sa taˇ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, naˍ manˇ le รถกระบะ teˇ moˍ naˉ naˍ manˇ peuˬ la awˬ lawn k'o, yaꞈ puiˉ haˉ haꞈ ca keu aˉ mehˍ. Shawˉ awˬ lawn k'o, naˍ manˇ teˇ liˇ ve 50 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le chi อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ naˉ le diesel le diesel taˆ ve law mehˍ le teˇ liˇ ve 50 sa taˇ taˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, shawˉ pawˍ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 5 naˍ riˍ taˍ leh oˇ paˇ awˬ k'ai ve law k'o, le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve le diesel B10 le 32 baꞈ 14 sa taˇ ceˇ mehˍ le 50 sa taˇ taˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, 31 baꞈ hpaˆ ve awˬ 32 baꞈ hpaˆ k'awꞈ k'ai a laˇ-oˬ law mehˍ. Hk'e k'o le naˍ manˇ เบนซิน แก๊สโซฮอล์ teˇ hpaˍ law k'o, awˬ hpfuhˇ 40 sa taˇ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e ve ceˇ. Le yaꞈ puiˉ haˉ taˇ k'awꞈ keu sheˍ le, shawˉ ehˍ keu le awˬ lawn k'o k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Le naˍ maˇ แก๊สโซฮอล์ E85 maˇ k'oˆ E20 le แก๊สโซฮอล์ 95 แก๊สโซฮอล์ 91 hk'a peu-eˬ kaꞈ 1 liˆ ve awˇ chi sa taˇ hk'e k'awꞈ yawˇ yaꞈ la ve ceˇ. Le hk'e k'o laiˉ g'aˇ law k'o na nyi tuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ ma te naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve, aˬ ma te naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve k'oˆ leh le na nyi tuˬ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. Le chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo กระทรวงพลังงาน hpawˇ le กองทุนน้ำมัน hpawˇ ve kanˉ te paˍ le awˬ lawn teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Le naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve chi k'awˇ ceuˬ chi ve aꞈ caˉ daꞈ la ve ceˇ. Teˇ yanˇ le miˬguiˬ hk'oˆ lo le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve, le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve ceˇ. Le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw le nyiˇ kaꞈ nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o naˍ maˇ te tawˆ la g'a ve i ve ceˇ. Le shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haw jaˇ ve htaꞈ pa taw ceˇ. Awˇ yaꞈ teˇ yaꞈ kaꞈ le ภัยพิบัติ ceˇ. Ngaˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o g'a caˇ g'a dawˬ hpawˇ ve เศรษฐกิจ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ daꞈ ve ceˇ. Hkawꞈ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o ngaˬ hui kaˇ laˇ ve hpu chi hehˇ a laˇ ve ceˇ k'oˆ ma ngaˬ hui Htaiˇ hpu chi nyi e ve naˉ le. Hk'e k'o kaˇ laˇ hpu hehˇ a laˇ ve htaꞈ pa taw naˍ maˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ k'ai ve ceˇ. K'awꞈ peuˬ a law k'o kaꞈ le ngaˬ hui นโยบายรัฐบาล kaꞈ laiˉ yaꞈ kaꞈ laˬ ve law ceˇ mehˍ le a loˬ. K'o a la k'o le naˍ maˇ hk'aˆ ve chi kaꞈ yaꞈ hk'aˇ hpehꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ lonˉ lehˬ le miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw naˍ maˇ hk'aˆ ve ceˇ mehˍ. Mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve chi lehˬ maˇ daꞈ law mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ hk'aˆ le naˍ maˇ kaꞈ hk'aˆ aˬ ma aˬ ma kaꞈ hk'aˆ ve le mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ aˬ ma te naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve naˍ maˇ hk'aˆ ve k'oˆ leh le na nyi hkawˇ nawˬ hui teˇ maˇ e le ngaˬ kaꞈ na nyi hkawˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ sa taˇ chi teˇ lawn htaꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ hpehꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ law k'o kaꞈ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬguiˬ hk'oˆ guˇ chuˇ guˇ hkehˆ ve naˉ chi hk'awꞈ paˇ awˬ chaw haw jaˇ leh guˇ chuˇ guˇ hkehˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ laiˉ yaꞈ kaꞈ heuˆ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh le k'awꞈ nyi k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le เบอร์โทรศัพท์ le เบอร์ maˇ mawˬ jaw ve le neˉ hui maˇ shiˍ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ te laˬ ve law k'o tcuhˉ caꞈ taˇ haꞈ piˇ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o โทรศัพท์ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ แก๊ง call center chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ yuˬ g'a maˇ jaˇ awˬ k'oˆ kaꞈ le hk'e te cawˬ chehˇ heꞈ ve law mehˍ. แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ heꞈ caˇ ve le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ le แก๊ง call center chi teˇ hpaˍ hpu heꞈ caˇ k'ai piˇ ve htaꞈ pa taw dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. แก๊ง call center chi k'oˆ kaꞈ peuˬ hehˉ dawˇ k'o maˇ peuˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ leh neˉ hui maˇ shiˍ daꞈ ve le aˉ lawꞈ lawꞈ ve เบอร์ teˇ hpaˍ te loꞈ la ve law k'o taˇ haꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui chi beuꞈ nyi haˉ le hpu ca haꞈ ve htaꞈ pa taw heꞈ leh heꞈ caˇ paˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ cawˬ laˬ ve law k'oˆ ma le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ heꞈ caˇ g'a tuˬ ve yawˇ hui kaꞈ coˇ caˇ jaˇ law mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le social media naˉ online hpawˇ Facebook liꞈ guiˇ, TikTok liꞈ guiˇ le aˬ ma liꞈ guiˇ kaꞈ naˉ lai teˇ hpaˍ liꞈ guiˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le teˇ pawˆ tiˉ mawˬ leh teˇ pawˆ tiˉ yonˍ peuˬ ve kaꞈ taˇ te mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le บัญชีม้า k'oˆ ve naˉ le shu hpu taˇ kaꞈ te laˬ ve maˇ daꞈ kehˬ ve taˇ kaꞈ te a ve hpu บัญชี teˇ hpaˍ hpaw piˇ leh le hpu daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ te piˇ ve shu aꞈ บัญชี hpaw piˇ ve k'oˆ loˬ naˉ le chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ yuˬ g'a maˇ jaˇ law le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˍ nyuꞈ cyber kaꞈ cheuˬ jaˇ mehˍ. Hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le shu aꞈ บัญชี hpaw piˇ ve taˇ te mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ. Htawnˍ hk'aw kaꞈ g'a chehˇ la ve mehˍ le. Chi maˇ heˆ g'a caˇ ve naˉ le yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ law k'o htawnˍ hk'aw g'a chehˇ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu chi maˇ heˆ ve aꞈ le taˇ shiˉ la le awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o hkawˇ hpiˆ cawˬ ve mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi beuꞈ nyi haˉ mehˍ le a naˍ kaꞈ laiˉ yaꞈ tawˆ la ve law k'oˆ ma le a naˍ chi teˇ yaꞈ law k'o naˉ le chaw pfuhˍ tehˉ k'u hpawˇ awˬ mvuhꞈ k'u hpawˇ caˉ daꞈ laˬ ve chi k'oˆ ma a naˍ chi le. Hk'e k'o Yaˇ chaw yaꞈ k'aw juˇ ve hkui sheh hk'a dehꞈ maˇ hteˇ ceˇ k'oˆ ma oˇ hk'e laˬ ve law le. A naˬ chi kaꞈ, oˇ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ hpehꞈ laˇ ve kaꞈ cawˬ ve law mehˍ le. โรคข้อสะโพกหลุดแต่กำเนิด k'oˆ ve ceˇ le. A naˬ chi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw juˇ k'o hk'a dehꞈ maˇ hk'e oˇ hk'e k'ai ceˇ awˬ lawn k'o awˬ tcuhˉ le chaw pfuhˍ tehˉ k'o awˬ tcuhˉ tcuhˉ a ve chaw teˇ paˉ leh teˇ paˉ tzuhꞈ ve oˇ hk'e cawˬ ve law ceˇ le. A le, a naˬ kaꞈ laiˉ yaꞈ tawˆ la law le chaw yaˇ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ g'uˇ piˍ hk'aw chehˇ a htaˇ le ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve hpawˇ shaˍ tiꞈ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˆ tsuhˇ naˆ yaw teˇ hpaˍ yehˇ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Yaˇ hu a htaˇ le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ naˍ mvuhˇ naˍ taw e g'awˆ dawˬ maˇ hpehꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ e dawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ g'uˇ piˍ hk'aw hui e ve, hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpaˍ le awˬ e naˆ tsuhˇ g'awˆ dawˬ ve htaꞈ pa taw le yaˇ ehˉ g'uˇ piˍ hk'aw hui e leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o mui hk'ehꞈ tawˆ la ve teˇ hpaˍ hpaˍ k'o k'oˍ chi hiˉ e le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hkui sheh laꞈ sheh maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve naˉ le chi hk'e teˇ hpaˍ tawˆ la ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le ngaˬ hui naˆ tsuhˇ naˆ yaw yehˇ ve kaꞈ le mawˇ saˍ laꞈ g'awˬ geh awˬ hk'a dehꞈ g'a na ve yoˬ. Yaˇ miˇ ma yaˇ hu a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o mawˇ geh awˬ hk'a dehꞈ g'a na heꞈ ve yoˬ. Neˇ hui hk'a neˇ hui naˬ leh le naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ neˇ hui hk'a neˇ hui vuiˬ dawˬ maˇ hpehꞈ law le. A teˇ hkui dawˬ maˇ cawˇ leh hehˇ ve naˆ tsuhˇ cawˇ e k'o le yaˇ ehˉ g'uˇ piˍ hk'aw hui e ve law k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw la kaꞈ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve hpiˇ ka ve hk'e chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ le teˇ lawn k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ pawˍ loꞈ e la paˇ neˇ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui k'awꞈ faˍ taˍ cawˇ ve lehˬ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ ceˇ mehˍ le. Tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ k'oˆ le, puiˉ caˇ k'awˇ pfuhˇ veu laˇ ve hk'aiˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ pawˍ tawˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ gu heh leh faˍ chehˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o hk'aiˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ, hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le naˍ jaˇ law mehˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o suh kaꞈ suh ve mehˍ. Teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ chaw suh ve mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aiˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'aiˇ lonˉ a naˍ k'oˆ ve chi lehˬ puiˉ caˇ k'awˇ pfuhˇ veu laˇ ve a naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te pehˉ laˬ ve le k'oˆ k'o le chaw yaˇ le, puiˉ caˇ k'awˇ hk'aiˇ lonˉ a naˍ awˬ pfuhˇ ma cawˬ ve neˇ hui aꞈ cheꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le pehˉ laˬ ve yoˬ le. Pehˉ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, message hpawˇ taˇ te laˇ heꞈ, haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ le. Taw paoˇ chehˇ leh haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Taw paoˇ chehˇ leh haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ. Message hpawˇ te loꞈ la laˇ leh hk'e k'ai ve le. Haꞈ laˇ maˇ g'a heꞈ mehˍ, taˇ te laˇ heꞈ le. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Message hpawˇ taˇ te laˇ heꞈ. โทรศัพท์ TikTok paˇ awˬ ไลฟ์สด chehˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, nawˬ hui te laˬ kaꞈ haꞈ laˇ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. โทรศัพท์ ce laˇ ve le, nawˬ hui te laˬ laˇ k'o, awˬ hk'e le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ le aˉ k'aꞈ aˉ jeuˬ hpawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te chehˇ. Mvuhˇ yeˬ pawˍ a laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ a laˇ k'o le, teˇ hpaˍ naˉ ve mehˍ yehˬ ceˬ yehˬ jaˇ awˬ kaꞈ hk'e k'o, neˇ hui maˇ haꞈ lu diˬ ve le, to nuˇ to shaˆ awˬ tawꞈ ma ehˉ cawˬ ve vuiˬ maˇ k'oˆ meh caˇ laˇ teˇ hpaˍ le, neˇ hui yehˬ hk'aw k'awꞈ loꞈ la puiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˉ k'aꞈ aˉ jeuˬ kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ hk'a dehꞈ te chehˇ le. Teˇ yanˇ law k'o puiˉ caˇ k'awˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le, daꞈ kehˬ tuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te gu shawˍ chehˇ mehˍ le. Daꞈ kehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ sha puiˉ ve ceˇ mehˍ le. Maˇ awˬ ve a naˍ laiˉ yaꞈ hpehꞈ ve chi kaꞈ le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, maˇ daꞈ kehˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ kehˬ tuˬ ve le, aˉ k'aꞈ aˉ jeuˬ taˍ leh yehˬ k'a hk'aw htaˇ hk'a gaˬ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te haꞈ shaˉ chehˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chehˇ ve cawˬ ve caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ daꞈ kehˬ ve law k'o, yaꞈ puiˉ haˉ meh paw htoˇ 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 hk'e taw taw kaꞈ jaˇ law le. จังหวัดลำพูน hpawˇ awˬ naˍ riˍ htaˇ ceˇ, a lo cawˬ hk'awꞈ paˇ meh ลำพูน hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ ceh maˇ heˆ law ลำพูน hpawˇ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ jaˇ ceˇ po hto yehˬ paˆ ve awˬ ha kaꞈ cehˇ maˍ laˇ gaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, haꞈ k'aˉ jaˇ neˬ yehˬ kaꞈ hk'e ma ma paˆ e piˇ ve, chaw le nyiˉ kuiˬ saiˍ nyiˉ kuiˬ yehˬ ceˇ k'oˆ ma le nyiˉ kuiˬ hpaw ve naˉ le nyiˉ caˇ ve oˇ hk'e ve naˉ, A lo nyiˇ ve chi ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ nyi a laˇ k'o chehˇ sha jaˇ k'oˆ ma le. Cawꞈ naˍ ve hkui g'awˇ laꞈ g'awˇ suh naˍ ve le. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'a nyiˉ k'o le, chehˇ sha mehˍ le nyiˇ chehˇ ve chi kaꞈ. Chi yehˬ kaꞈ hk'e te paˆ ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, yehˬ paˆ jaˇ law le. Chi awˬ mvuhˇ ca vaꞈ la hpu hpawˇ ceˇ po htoˇ, yehˬ kaꞈ saiꞈ kaꞈ paˆ jaˇ law mehˍ. Ha k'aˉ jaˇ neˬ le la hpu hpawˇ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ jaˇ jaˇ law. Neˉ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw ceh laˬ ve le, yaꞈ hk'aˇ nawˬ dawˇ shaˍ kehˍ hpawˇ shaˍ kaˇ hpehˇ hpawˇ toˉ hk'a caweh jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ kaˬ leh teˇ kaˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ naˉ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ leh, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ ve sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'aꞈ na leh le, hk'a dehꞈ gu shawˍ chehˇ leh aˉ k'aꞈ aˉ tzuhˬ suhˆ k'aˉ suhˆ cehˬ uiˍ lonˉ cawˬ leh suhˆ k'aˉ maˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ, gu baˬ shawˍ baˬ chehˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ suhˆ k'aˉ teˇ hpaˍ neˉ hui yaꞈ paˍ teꞈ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ciˉ k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le kaꞈ lonˉ kaꞈ piˍ pa jaˇ awˬ lawn mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, leuˉ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve law mehˍ kaꞈ lonˉ tcuh-e. Kaꞈ lonˉ viˉ awˬ leuˉ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve law mehˍ. Heˆ, ngaˬ kaꞈ leuˉ lawꞈ lawꞈ k'ai laˇ ve le. Chi teˇ hkui chi hk'e hpehꞈ law le kaꞈ lonˉ le, สวนสาธารณะ kaꞈ cawˬ law mehˍ le kaꞈ lonˉ le. A loˬ le piˍ pa jaˇ law mehˍ le kaꞈ lonˉ kaꞈ. Maˇ heˆ k'o chaw teˇ hk'aˇ awˬ suhˉ ve hku te a kuiˬ chaw le, oˇ htaˇ law k'o mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui oˇ ve yehˬ mawˇ hawˇ kuiˬ maˇ te tcuh law teˇ pawˆ teˇ suhˉ ve hku le awˬ tawˍ lonˉ chaw g'aˇ jehˇ kuiˬ te awˬ lawn daꞈ jaˇ le che le. Maˍ laˇ gaˇ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nyi chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ, laˬ k'o kaꞈ lonˉ awˬ laˬ k'o leuˉ lawꞈ lawꞈ cawˬ law mehˍ le. Kaꞈ lonˉ piˍ pa jaˇ awˬ lawn le chi lehˬ kaꞈ lonˉ yoˬ mehˍ le. Chaw kaˇ sehˆ deh kuiˬ naˉ le chaw paˇ awˬ le kaˇ sehˆ deh kuiˬ le. Hk'e k'o oˇ htaˇ law k'o chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ cuˬ le coˇ, maˇ k'oˆ le, hpaꞈ yehˬ cawˇ paˇ awˬ iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ cawˇ paˇ awˬ le yaꞈ k'aw juˇ tawˆ e ve naˉ oˇ htaˇ law k'o, htaiˇ liˇ hawˍ hpaˇ awˬ k'ai ve k'oˆ le yaꞈ k'aw juˇ tawˆ e ve cawˇ paˇ awˬ le chaw teˇ hk'aˇ suhˉ ve hku te oˬ mehˍ. Oˇ htaˇ law k'o yehˬ tiˉ te leh mawˇ hawˇ hpuˇ a ve chaw suh hk'a biˇ le mawˇ hawˇ ve ka nyiˉ ve kaˇ sehˆ ve teˇ g'uiˬ deh ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ lawn le mvuhˇ nawˉ e g'awˬ te leh suhˉ ve hku te teh awˬ mehˍ le chi lehˬ kaꞈ lonˉ awˬ suhˉ mehˍ le. Kaꞈ lonˉ kaꞈ piˍ pa jaˇ awˬ lawn le ceˇ maˬ ca guˇ la k'o kaꞈ leuˉ lawꞈ lawꞈ cawˬ ve mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'a dehꞈ maˇ te k'o kaꞈ lonˉ maˇ heˆ le naˍ dawˇ leh le. Awˬ kaˍ awˬ nyi teˇ kaꞈ kaꞈ k'awꞈ leuˉ k'ai la mehˍ le chi teˇ hkui le. Chi lehˬ ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ lonˉ k'oˆ ve le, piˍ pa jaˇ oˬ mehˍ jaˇ awˬ lawn le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ kaꞈ piˍ pa awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ mawˇ g'a hawˇ a heꞈ leh k'oˆ g'a hawˇ a heꞈ law mehˍ kaꞈ lonˉ awˬ le ca guˇ e hpehꞈ awˬ, tcuh huˉ e hpehꞈ awˬ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ g'a hawˇ a heꞈ. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ htaˇ hk'e le hpu le pehˉ le maˇ g'a te ve ceh law le chi teˇ hkui kaꞈ lonˉ ve kaꞈ piˍ pa jaˇ awˬ lawn le htaiˇ hkawˇ law k'o จัดระเบียบ k'oˆ ve naˉ le nyi sha tuˬ awˬ pon naˉ le จัดระเบียบ ve ceˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ ceuˬ mehˍ ทุเรียน hawˉ sha jaˇ ceˇ kaꞈ meuˇ maˬ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le. Po htoˇ, ทุเรียน le teˇ nyi ve hk'aˬ hk'e ma hawˇ peuˬ nawˬ hui shaˍ le teˇ nyi ve a le shehˆ ta awˇ ta hawˇ peuˬ ve ceˇ. Po htoˇ ทุเรียน hawˇ daꞈ jaˇ ceˇ le. Maˇ oˬ ve awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw laˬ leh ca guˇ la ve teˇ moˍ, Kaˇ laˇ maˇ k'oˆ le Kaoˍliˇ maˇ k'oˆ hehˆ paˍ chaw kaꞈ guˇ la k'o ทุเรียน vuiˬ caˇ la ve hk'a biˇ yoˬ ceˇ mehˍ a loˬ. Chi hk'awꞈ paˇ awˬ ทุเรียน hawˉ sha jaˇ law mehˍ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ ทุเรียน hawˉ sha jaˇ ceˇ mehˍ le chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ. A loˬ ทุเรียน chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ gaˇ hk'aˆ maˇ heˆ ti haˍ jaˇ law k'oˆ ma le g'a caˇ htaˇ gaˬ k'o hkeuꞈ jaˇ ve law. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve toˉ k'o hk'e yoˬ le yaꞈ hk'aˇ ti leh awˬ g'aˇ htaˇ gaˬ k'o haˍ jaˇ ve law mehˍ ทุเรียน k'oˆ ve chi le. A loˬ le hk'e k'o chi hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ meuˇ maˬ teˇ taw hpawˇ ceh kaꞈ a loˬ ทุเรียน hawˉ sha jaˇ ceˇ le. Vuiˬ caˇ la paˍ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw te leh shu mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ hk'a biˇ k'ai ceˇ teˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ le shehˆ awˇ tan hawˇ peuˬ ve ceˇ le hawˇ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ le shehˆ awˇ tan hawˇ peuˬ ve law k'o, teˇ yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'awꞈ paˇ awˬ mehˍ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guˇ la ve maˇ jaˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'aˇ hteꞈ guˇ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ laˇ k'o guˇ kuiˬ awˬ ti le nawˉ e ve naˉ le guˇ kuiˬ awˬ ti mvuhˇ nawˉ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ guˇ kuiˬ daꞈ daꞈ ve awˬ ti teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guˇ la ve kaꞈ a loˬ laiˉ laˬ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chaw g'aˇ hteꞈ loꞈ la leh g'aˇ hteꞈ guˇ la ve law mehˍ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw taˍ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ le guiˇ toˇ a laˇ-oˬ law mehˍ le. Chi kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ daꞈ la mvuh la k'ai tuˬ yoˬ naˉ le, daꞈ la uiˍ la k'ai tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o chaw guiˇ toˇ a laˇ k'o hpu cawˬ a laˇ ve naˉ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ ha pa le, awˬ ha pa teˇ ha pa January ha pa te laˇ leh awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo meh 12 laˬ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la ve, hk'e te leh shu aꞈ kehˉ maˇ jaˇ ve hk'aˬ teˇ mvuhˇmiˬ chaw hehˉ le, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ. Teˇ yanˇ le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ ca guiˇ la k'o free visa mehˍ le, visa hpfuhˇ maˇ peuˬ le, visa kaꞈ maˇ te tuˬ loˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ca guiˇ k'o visa te tuˬ maˇ loˍ, k'ai sha jaˇ le. Passport cawˬ k'o k'ai hpehꞈ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui le 32 hk'a gaˬ g'a ve law mehˍ le, teˇ ha pa pa chehˇ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw loꞈ la leh ca guiˇ la ve 12 laˬ g'aˇ gaˬ ve ceˇ. Maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw ceˇ. Peuˬ aˉ k'o naˍ baꞈ nyiˇ law k'o Malaysia mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ la ve naˉ le Malaysia mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ maˇ law mehˍ le, naˍ baꞈ nyiˇ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui นายกรัฐมนตรี k'awꞈ k'oˆ ve naˉ, กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ te leh le กฎกระทรวง hpawˇ le awˬ hk'aˇ te ve laiˉ yaꞈ kaꞈ chi teˇ hkui k'awꞈ gu pa chehˇ law. Awˬ lawn k'o คณะรัฐมนตรี kaꞈ teˇ hpaˍ k'o รัฐมนตรี ve aˉ yaˇ g'a k'ehˆ tehꞈ aˉ ve naˉ, teˇ hpaˍ law k'o awˬ suhˉ aˉ yaˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ la ve ครม. k'awꞈ gu pa ve naˉ, chaw pa ve le. Chi htaꞈ pa taw le awˬ hk'aˇ naˆ tsuhˇ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve hpawˇ kaꞈ yaˇ maˆ suhˍ chi le teˇ sehˍ cawˬ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ laˇ htaˇ ngaˇ suhˍ hk'e ceh k'o dawˬ ve k'oˆ shawˍ a k'oˆ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui teˇ sehˍ ceh cawˬ kaꞈ hkawˇ hpiˆ cawˬ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ taˇ ca lawˇ a nyi mehˍ le, daꞈ la kuiˬ maˇ cawˬ le. Luˬ tuˬ siˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ tiˉ law mehˍ le, awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceˬ le maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ naˉ le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui yehˬ k'a hk'aw taˇ loꞈ la tcuh mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Lehˬ le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ a lo yaˇ maˆ suhˍ kaꞈ pawˇ jaˇ k'oˆ leh le, peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ g'a mawˬ k'oˆ ma, yaˇ miˇ ehˉ a shaꞈ 13 hk'awehꞈ ve ceˇ. Facebook hpawˇ awˬ ceˇ k'oˆ ma le, reel te leh awˬ ha htawꞈ keu ve naˉ le. Hk'e k'oˆ a le k'oˆ k'o, awˬ yeꞈ maˇ caˆ mehˍ, yaꞈ hk'aˇ yaˇ maˆ suhˍ dawˬ geuˇ a nyi ve k'oˆ ceˇ, awˬ ha htawꞈ keu a laˇ ve naˉ online hpawˇ le. A lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ te a laˇ ve htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yeꞈ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ hpawˇ a yiˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ te tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh gaˬ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ca sha jaˇ law ceˇ. Teˇ yanˇ chi teˇ hkui le ชุดหลีกไฟฟ้า k'oˆ port k'oˆ ve chi kaꞈ, yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ geh awˬ loꞈ la maˇ jaˇ law ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ kaꞈ le ชุดหลีกไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ le port k'oˆ ve naˉ le ชุดหลีกไฟฟ้า chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ chiˇ hpoˆ htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ awˬ pon naˉ le ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ g'a faˍ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hpawˇ kanˉ te paˍ ceh tiˉ faˍ tcuh kaꞈ faˍ maˇ g'a le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw hk'a dehꞈ g'a faˍ piˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ miˇ chaw hk'aw kaꞈ hpfuhˇ a nyi le. Awˬ lawn k'o ชุดหลีกไฟฟ้า chi nyi a nyi ve chi awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha laiˉ ceuˬ cawˬ ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o naˍ hk'awˇ hawˉ tuˬ hk'e le kaꞈ ceˇ, yaˇ dawˇ hk'e le kaꞈ ceˇ, hk'a dehꞈ maˇ nyi law k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ a le g'aꞈ mi tuˬ naˉ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve cuˇ yiˍ k'awehꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ mi g'a tuˬ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, neˇ hui awˬ pa e g'uˇ suhˍ kaꞈ vaiˇ jaˇ mehˍ le, vaiˇ jaˇ. Saˍ leuˉ leh kaꞈ online hpawˇ k'oˆ laˇ k'o, awˬ pa awˬ e kaꞈ awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ g'aꞈ mi-oˬ le. Te te k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ geh jaˇ mehˍ le online hpawˇ. Awˬ pa awˬ e maˇ te puiˉ kaꞈ yaˇ ehˉ te puiˉ ve le. Ngaˬ e hk'e k'o le, ngaˬ e maˇ te puiˉ k'o, ngaˬ yaˇ cuˇ ve naˉ ngaˬ yaˇ te tcuh ve le. Awˬ hawehꞈ tiˉ tcuh ve le, yawˇ maˇ te g'a piˇ a law k'o, nyi maˇ g'a piˇ a k'o, hk'e k'o yaˇ teˇ hpaˍ chaw te puiˉ jaˇ le. Neˇ hui awˬ pa awˬ e maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yaˇ te puiˉ ve mehˍ. Maˇ heˆ dawˇ k'o nawˬ hui hk'a dehꞈ ca g'aꞈ nyi a nyi le. Game teˇ hpaˍ kaꞈ laiˉ yaꞈ cawˬ ve law. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ jaˇ ceˇ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ โทรศัพท์ awˬ yiꞈ cheꞈ ve, caˇ hkawˇ dawˬ hkawˇ maˇ nawˇ le, zuhꞈ hkawˇ maˇ nawˇ ve hk'e k'ai law ceˇ. Le yaˇ ehˉ เกม liꞈ guiˇ ve naˉ, hk'e k'o mehˆ suhˍ mehˆ caˆ loꞈ e, uˉ nawꞈ nehˆ kaꞈ loꞈ e, liꞈ hiˉ kaꞈ le, hk'a dehꞈ mui a le hiˉ maˇ g'a ve naˉ, สมาธิ maˇ cawˬ ve awˬ lawn k'o เกม liꞈ guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ suhˍ kaꞈ vaiˇ leh laꞈ naw kaꞈ vaiˇ vaiˇ g'a nyiˉ hk'e g'a te chehˇ ve htaꞈ pa taw, taiˉ mui a leh le saˍ laꞈ hkuˆ liꞈ maˍ ve a mui na maˇ g'a law ceˇ. Yaˇ ehˉ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, chi kaꞈ teˇ a naˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ โทรศัพท์มือถือ awˬ yiꞈ caˇ leh เกม liꞈ guiˇ leh awˬ yiꞈ caˇ ve chi kaꞈ a loˍ le awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ k'o htawˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, hk'aˬ hk'e taw e yehˇ cawˇ ve yawˇ hui maˇ fuiˍ pehˍ puiˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ yaˇ hk'a dehꞈ g'a nyi g'a maˍ ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi chi nehˆ kaꞈ tsuhˇ beuꞈ lehˬ mehˆ kehˬ keu ve ba e k'ai mehˍ le, mehˆ suhˍ mehˆ caˆ luˬ peu e ve naˉ, a ma te le k'oˆ k'o โทรศัพท์มือถือ awˬ g'euˆ chaw le ba jaˇ ve le. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o maˇ te k'o maˇ g'a caˇ le, kanˉ te caˇ ve a htaꞈ pa taw โทรศัพท์มือถือ g'a nyi ve naˉ, kanˉ te caˇ ve a htaꞈ pa taw คอมพิวเตอร์ teˇ hpaˍ g'a yehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ ehˉ chaw maˇ heˆ le, yawˇ hui เกม liꞈ guiˇ ve le, laiˉ ceuˬ liꞈ guiˇ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ hpu kaꞈ k'awꞈ vuiˬ leh เกม liꞈ guiˇ puiˉ law ceˇ. Awˬ pa awˬ e ve hpu kaꞈ k'awꞈ hk'awˇ ve law ceˇ, โทรศัพท์ hk'aw hpu hk'awˇ keu leh le, เกม vuiˬ liꞈ guiˇ ve naˉ le. A loˍ te te k'o k'awꞈ kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve teˇ yanˇ k'awꞈ tawˆ la ve, maꞈ tehˬ te ve k'awꞈ cawˬ ve law ceˇ. เกม awˬ hk'aw lo le maꞈ tehˬ te ve naˉ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ออนไลน์ hpawˇ maꞈ tehˬ te ve a laiˉ เว็บไซต์ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le, taˍ nyuꞈ ไซเบอร์ teˇ hpaˍ yuˬ leh hoˆ baˬ ve kaꞈ maˇ oˬ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ te chehˇ law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ htawˇ le hk'a dehꞈ nyi mehˍ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyi haˉ hui โทรศัพท์ password teˇ hpaˍ yaˇ taˇ mawˬ tcuh law le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ ธนาคาร ve แอป hk'aw lo ve le password teˇ hpaˍ yaˇ taˇ suhˍ tcuh law mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ yaˇ chaw vaiˇ jaˇ law le, neˇ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ maˇ g'a mi la law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ pawˆ law k'o ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ leh sa taˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve law k'o, neˇ hui awˬ to kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a ve naˉ le, shaˍ tiꞈ g'a ve. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ hk'a caweh heh tehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ ngaˇ ha pa le shawˉ teˇ suhˉ law k'o yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ pa awˬ e laiˉ g'aˇ chi teˇ hkui le liꞈ k'oˉ vuiˬ ve, aˉ poꞈ vuiˬ k'aˇ vuiˬ ve le, liꞈ hiˉ tuˬ hpfuhˇ keu piˇ ve, a loˉ ngaˬ kaꞈ yaˇ liꞈ hiˉ hpfuhˇ keu maˇ peuˬ-e le. Keu maˇ peuˬ-e mehˍ le, g'a keu heꞈ ve laiˉ g'aˇ nyi g'aˇ cawˬ-e le, teˇ g'aˇ tuˉ keu peuˬ le. Hk'e k'o yaˇ liꞈ k'oˉ hpfuhˇ ceˇ, vuiˬ k'aˇ hpfuhˇ ceˇ, a loˉ hpu teˇ teˇ yoˬ le, laꞈ mehˍ laꞈ sha kaꞈ hpu tawˆ-e kuiˬ teˇ teˇ yoˬ mehˍ. Teˇ pawˆ lehˬ yaˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw laˇ k'o le, hk'e k'o ngaˬ hui laiˉ g'aˇ kaꞈ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ-e ve naˉ le. Hk'e k'o online hpawˇ hpu tsuhˇ laˇ awˬ mehꞈ tsuhˇ sha jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˇ hinˉ kuiˬ-a k'o, nyiˇ meunˍ tsuhˇ g'a ve k'oˆ leh le, chi hk'e teˇ hpaˍ ca te law k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le awˬ lawn k'o, hpu loˍ ve naˉ, hpu loˍ ve htaꞈ pa taw online hk'aw k'oˆ ve le, line hpawˇ suh laˬ ve ceˇ le, hpu tsuhˇ laˇ k'oˆ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpu nyiˇ meunˍ chi tsuhˇ g'a gaˇ k'o nawˬ awˬ hkuiˉ peuˬ ngaˇ hinˉ g'a keu heꞈ k'oˆ ceˇ. Ngaˇ hinˉ keu-a k'o nyiˇ meunˍ tsuhˇ g'a ve k'o naˉ, hk'e k'o teˇ meunˍ keu-a k'o teˇ shehˉ tsuhˇ g'a ve k'o naˉ, hk'e k'o hpu loˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw le teˇ hpaˍ law k'o cawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ keu-a leh hpu tsuhˇ ve te ve naˉ. Awˬ leh meuˇ law k'o hpu teˇ baiˬ kaꞈ tsuhˇ maˇ g'a le. Tsuhˇ maˇ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ cawˬ ve kaꞈ shu k'awꞈ hiˍ caˇ k'ai piˇ ve le, shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ hpu loˍ ve htaꞈ pa taw hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ hk'aˇ te laˬ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o teˇ yanˇ chi teˇ hkui โรงจำนำ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hpaw haꞈ yuˬ-a ve ceˇ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ taˆ ve awˬ hk'aw lo hpu maˇ cawˬ ve law k'o le, shi caˇ shi laꞈ piˍ teˇ hpaˍ ca yuˬ taˇ hpehꞈ-aw. รัฐบาล ve โรงจำนำ teˇ hpaˍ law k'o awˬ mehꞈ maˇ maˇ jaˇ le. เงินกู้นอกระบบ teˇ hpaˍ nawˬ hui ca chehˇ ve law k'o hpu mehꞈ hehnˇ jaˇ mehˍ le, hpu mehꞈ hehnˇ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ maw shehˍ kaꞈ awˬ puiˇ maˇ peuˬ awˬ mehꞈ ceh tiˉ k'ai la ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ hpu yehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ leh hpu shi ca haˍ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ laiˉ hk'aˇ cawˬ laˬ puiˉ-a mehˍ le. Nawˬ hui geh awˬ hiˍ caˇ biˬ caˇ g'a tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kawꞈ jaˍ k'o chi beuꞈ mehˍ. Shu aˬ ma na laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ piˇ gaˇ k'oˆ ve le. Oˇ โทรศัพท์ te laˬ leh na laˇ k'o naˉ kawˆ ve le. Kehˉ call center awˬ moˍ aꞈ caweh la ve hkiˉ ve. Hk'e k'o ngaˬ lehˬ โทรศัพท์ te laˬ leh Laˇ huˍ hkawˇ yaw piˇ leh maˇ yaw laˇ k'o lehˬ le, ngaˬ suhˍ daꞈ ve chaw mehˆ k'o ngaˬ maˇ haꞈ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, kehˉ call center aꞈ hkiˉ ve awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui hto laˬ hk'e jaˇ k'oˆ ve, Le hto laˬ hk'e jaˇ, hk'aˬ hk'e ca g'a laˇ naˍ maˇ suhˍ le, neˇ hui ve beu hk'aˬ hk'e ca yuˬ a ve naˍ maˇ suhˍ. Teˇ laˬ hk'e jaˇ teˇ hkui k'o ไปรษณีย์ ceˇ nawˬ mawˇ k'aˇ ve haˆ ca yuˬ laˇ ceˇ le. Teˇ hkui k'o taˍ nyuꞈ ceˇ, maˇ heˆ heˆ ve hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ neˇ hui geh awˬ hu hu caˇ gaˇ ve naˉ hiˍ caˇ biˬ caˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hpu shu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a hk'awꞈ tuˬ ve haˍ jaˇ mehˍ. Le แก๊ง call center hiˍ caˇ k'ai-oˬ ve hpu chi k'awꞈ g'a hk'awꞈ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ i jaˇ le. Hk'e k'o teˇ hpaˍ k'oˆ ve, chi teˇ hkui le ทุเรียน vuiˬ caˇ ve ceˇ, ทุเรียน awˬ meh bvuhˬ jaˇ le le. Iˉ suhˍ vuiˬ caˇ ve naˉ, ทุเรียน vuiˬ caˇ ve naˉ le, online hpawˇ shu mawˇ hawˇ a ve ทุเรียน vuiˬ caˇ ve, awˬ hpfuhˇ a tcuhˉ pawˆ a mawˬ dawˇ leh naˉ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve ceˇ, yawˇ โปรโมชั่น cawˬ ve, nawˬ le awˬ le ทุเรียน chi 5 กิโล yuˬ law k'o naˉ le, ผลไม้ teˇ yaꞈ nawˬ aꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve teˇ ฟรี teˇ รายการ cawˬ ve k'oˆ ceˇ. Oˇ hk'e te piˇ a k'o hpu oˇ piˇ a k'o le, oˇ Facebook hpawˇ mawˇ hawˇ chehˇ a ve hpehꞈ oˇ ve mehˇ heˍ ve ceˇ le, hpu ceh hiˍ caˇ k'ai ve naˉ, iˉ suhˍ maˇ g'a caˇ le, hpu k'oꞈ e k'awꞈ peuˬ-oˬ naˉ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le, online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi le, nyi a nyi leh, yonˍ maˇ g'a ve law k'o taˇ vuiˬ caˇ le, hpu awˉ lawˉ oˬ laˇ k'oˆ laˇ k'o le shaˍ tiꞈ te mehˍ le. ไปทาง te k'o le a ciˉ hk'e a heˍ naˉ le mawˇ g'a htaˇ leh hpu piˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te le, chi teˇ ceuˬ ทุเรียน hawˇ jaˇ le, online hpawˇ kaꞈ hawˇ jaˇ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ hawˇ ve le. Hk'e k'o hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ caˇ ve chaw kaꞈ cawˬ le, oˇ hk'e teˇ maˇ heˆ naˉ le, online hpawˇ mawˇ hawˇ caˇ paˍ kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na hawˇ ve le cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ naˉ le mawˇ maˇ cawˬ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ mawˇ hawˇ ve hpu ceh g'awˆ caˇ k'ai ve naˉ. Hk'e te nawˬ aꞈ hiˍ caˇ g'aˇ k'o yawˇ Facebook nawˬ ve block baˬ laˇ ve hk'e k'o nawˬ yawˇ aꞈ caˇ daꞈ maˇ g'a-oˬ le. Oˇ hk'e hpehꞈ heˍ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ meh teˇ tawꞈ pawˆ kaꞈ poˬ htoˇ teˇ ha, teˇ ha hpaˆ loꞈ la law le, teˇ ha 37 g'aˇ chehˇ a mawˬ le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ kaꞈ 1700, 1800 g'aˇ taˆ la law le awˬ bon uiˍ jaˇ. Hk'e te leh awˬ, Lahu Voice Thailand hpawˇ kaꞈ 653 g'aˇ taˆ la law le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laiˉ hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Hk'e k'o suhˉ awˬ lawn k'o, kanˉ jehˇ ve le suhˉ awˬ lawn k'o, วันพืชมงคล k'oˆ ve awˬ nyi yoˬ le. Ngaˬ hui htaiˇ mvuhˇmiˬ chi awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve mvuhˇmiˬ le, te miˬ te caˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ te caˇ muiˬ caˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ yeunˇ laˬ ve k'o naˉ le วันพืชมงคล awˬ nyi gaˬ laˇ k'o, caˬ yawˇ leuˆ leh caˬ yawˇ shiˍ yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve naˉ, caˬ yawˇ hk'a yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve le, te caˇ muiˬ caˇ yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, Laˇ huˍ chaw mawˇ chaw tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve tcuhˉ kuiˬ naˉ jaˇ law k'o maˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, muiˬ leh vaˇ leh law k'o, faˇ awˬ ngaˇ awˬ hpehꞈ ve ceˇ le. Muiˬ leh vaˇ leh ve law k'o le, faˇ awˬ ngaˇ awˬ hpehꞈ la ve ceˇ le. Chaw maˇ g'a caˇ la ve naˉ le awˬ lawn k'o, shu te htaˇ nawˬ maˇ te k'o nawˬ mawˇ ceh tiˉ cawˬ law k'o le, caˬ suhˍ caˬ nyu meh la laˇ k'o naˉ, ngaˆ faˆ ngaˆ teˇ hpaˍ nawˬ mawˇ a teˇ hpoˆ caˇ law k'o, chaw maˇ g'a caˇ e la ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ, shu te htaˇ teˇ geh le meh hpoˆ ve law k'o uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, faˆ ngaˆ kaꞈ teˇ g'aˇ ve a tcuhˉ a tcuhˉ caˇ kaꞈ caˇ bvuhˆ naˉ le. Hk'e k'o, nehˉ hui kaꞈ g'a caˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Hk'e k'o ngaˬ hui te caˇ muiˬ caˇ ve kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a nyi ve le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ cawˇ ve law k'o kaꞈ maˇ g'a caˇ la ve mehˍ le. Hk'e k'o shu te htaˇ maˇ te ve law k'o, shu hk'awꞈ nawˉ leh ve law k'o le, faˆ awˬ ngaˇ awˬ hpehꞈ la ve ceˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ le yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ tcuhˆ hkawˇ teˇ hpaˍ naˉ jaˇ law mehˍ. Aˉ htawnˍ ve hk'e yoˬ le tcuhˆ jaˇ le. Le teˇ pawˆ lehˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ, มีความสุขที่ได้ฟังคำแบบของพี่ ceˇ awˬ le. Le hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, sa taˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ comment g'aw leh naˍ uˉ te daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ. A lo, yaˇ nehˬ yaˇ miˇ ma ehˉ kaꞈ สู้หลีกไฟฟ้า dawˬ chehˇ law ceˇ poˬ htoˬ yoˬ ceˇ k'o yehˬ สู้หลีกไฟฟ้า yaˇ ehˉ doꞈ ehˉ geh awˬ geh nga e jaˇ law le. Na sha jaˇ saˍ laˍ ma-oˬ ceˇ, aˉ koꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ, haw jaˇ mehˍ saˍ laˍ ma-oˬ ceˇ. Le suhˉ ve ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ na yoˬ. Saˍ lehˬ kaꞈ le laꞈ sheh htaꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, ภูมิสิทธิ์ kaꞈ le Sarah kaꞈ le นพดล kaꞈ le awˬ viˉ paˍ Caˬ mvuh Solo kaꞈ le ประวันวิทย์ kaꞈ le ngaˬ pi kaꞈ ประวันวิทย์ le, Laˇ mvuhˇmiˬ chaw สบายดี le liꞈ shawˉ paˍ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, suˍ suˍ kaꞈ le awˬ viˉ ma na tehˉ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te leh Facebook hpawˇ nyi nyi shaˍ le. Facebook hpawˇ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Laˇ huˍ paˍ ceˇ le, maˇ mvuhˇmiˬ leh htehˇ mvuhˇmiˬ ve Laˇ huˍ paˍ ceˇ e le. ฝนไม่ตกเลย แดดร้อนมาก ceˇ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ e a le, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o haw jaˇ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o a ciˉ gawˬ la-o le. Taˇ nyi ma taˇ luˬ heꞈ mehˍ le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo 15 nyi hk'a gaˬ ceˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ heꞈ law mehˍ le, teˇ haˉ maˇ laˬ kaꞈ teˇ haˉ laˬ tuˬ yoˬ le. ดอยสะเก็ด hpawˇ neˉ awˬ suhˉ teˇ haˉ maˇ laˬ, yaꞈ puiˉ haˉ laˬ ve jaˇ law le, ดอยสะเก็ด hpawˇ kaꞈ. Laˇ hpu hpawˇ law k'oˆ ma, chi hk'awꞈ paˇ mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ ve. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ ceh kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ ve, mvuhˇ haw lonˉ kaꞈ k'awꞈ jaˇ ve le, Laˇ hpu hpawˇ law. Saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ paˆ e jaˇ law mehˍ Laˇ hpu hpawˇ. Liꞈ bvuhꞈ laˇ ve hk'e ceh tiˉ mawˬ le. Teˇ tawꞈ paˇ k'awꞈ g'a shaˍ, teˇ tawꞈ paˇ ve kaꞈ, teˇ tawꞈ paˇ ve comment le. Awˬ tehˬ yoˬ mehˍ ceˇ e a k'oˆ yehˬ. Awˬ bon jaˇ, awˬ tehˬ yoˬ mehˍ ceˇ yoˬ leh, awˬ tehˬ yoˬ laˇ, awˬ tehˬ yoˬ mehˍ le. Hkawˇ kaꞈ k'a le, naˍ maˇ g'a ceˇ Laˇ huˍ hkawˇ mehˍ, เป็นภาษาลาหูนะคะ หยิบมาเล่าสู่กันฟังเป็นภาษาลาหูนะคะ Laꞈ naw peuˬ ehˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. ทำไมน้ำมันขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ ceˇ yoˬ ceˇ k'o, mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw ceˇ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ haˍ g'awˇ ve htaꞈ pa taw taˆ ve ceˇ le. Le, naˍ maˇ g'aˇ hteꞈ taˆ k'o, g'aˇ hteꞈ haˍ g'awˇ yoˬ le mvuhˇmiˬ yaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ ehˍ chehˇ sha jaˇ ceˇ yoˬ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ le. K'oˆ e uiˇ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve 100 g'aˇ hpaˆ le, teˇ tawꞈ paˇ awˬ kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ Laˇ hpu yoˬ k'oˆ yehˬ, Laˇ hpu mvuhˇ yeˬ jaˇ law k'oˆ yehˬ. Le Laˇ hpu chi mvuhˇ yeˬ jaˇ law mehˍ, mvuhˇ yeˬ laˬ puiˉ jaˇ, mvuhˇ haw kaꞈ jaˇ, mvuhˇ yeˬ teˇ jaˇ ve maˇ heˆ le Laˇ hpu le. Hk'e k'o shaˉ awˬ kanˉ maˇ te le chehˇ a ve mehˍ le, shaˉ awˬ k'o kanˉ maˇ te. Shaˉ pawˍ law k'o, วันหยุดราชการ le, yaꞈ hk'aˇ ธนาคาร le awˬ บริษัทเอกชน teˇ hpaˍ maˇ jehˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ceh tiˉ jehˇ ve mehˍ. Hk'e k'o a hpui awˬ ca caˉ daꞈ e dawˇ k'o shaˉ awˬ taˇ k'ai heꞈ le, a hpui hoˆ ve le. Hk'e k'o suhˉ peuˬ teˇ nyi htaˇ le kanˉ k'awꞈ taˍ te tuˬ yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ vuiˬ a ve aˉ poꞈ chaw le Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Laˇ huˍ Laˇ cha awˬ ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Daꞈ a laˇ, Hehˆ paˍ maˇ hk'e k'ai leh aˉ poꞈ daꞈ le, awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ kaꞈ le aˉ poꞈ daꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ huˉ awˬ naˬ Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ chaw liˇ vaˇ liˇ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chaw uiˍ teˇ hpaˍ le, yawˇ hui taˇ laˇ taˍ ve aˉ poꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ laˬ ve mehˍ. Aˬ miˍ lawˬ ไฟฟ้า kaꞈ tcuhˇ laˇ leh laˬ ve mehˍ le, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ hpaˍ leh laˬ ve, Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ hpaˍ laˬ ve le. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'ai yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ vuiˬ a ve chi kaꞈ hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le piˇ laˇ ve kaꞈ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ meh k'aˇ meh ha lehˬ dawˇ sha piˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.